Tauthuha bai Muhsromha ni kraing kautma. Daiha barsa sal tungsaih phuh wo keha muhsrom toi kang ye toi naituh zaha pho. Betha khe hing ye naituh souhpai khe, ba khe keha toisa malai ha. Toisa wo sohnaima ni durpa rao kabaih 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 ma ong zaha. Abo ka ye baihphuh khe kasloih ye toi yo kláisoing thanng ha pho. Abo mphang wo keha ba tongnai tauthu khroh khe nuh ya khe muhsromha kluh ye thanng kha mung, himba khroh khe abo tauthu nuh zaha pho, abo muhsrom kluh tongmo. Jemung ni muhsromha kluh ye imang kha ye tongmo nuh khe, abo tauthuha mphang blai khaoh ye muhsromha no khuikhlai ye ri ha pho, bini praing drao naima ni baoh ye. Khe abo muhsromha abo blai yo ka ye no hakhoung khaoh chaonang ha pho. Onjai no hakhoung wo souhzaha abo muhsrom. Aphuh so no Polbang pho tauthu no kau ni hing ye khroh aro souh mi. Abo Polbang tauthu no kau ni hing ye slái are khe tuisa ye, slái lot ye kau ni hing tong phuh khe muhsromha khroh nuh ha pho. Nuhmo ni loge loge no abo muhsromha daphut khainang ye abo Polbang ni yaslái yo thanng ye waihih ha pho. Muhsrom waihmo ching ching ye slái yakpleh ye imang kha ye ma khaihja ha pho, a Polbang. Asuh khe tauthuha pho si ye no khroh khe khairuhmai ha. Bo kraing kautma ni jing snung lanaima le are se, nung being baoh jodi se samung kaham tang khe, nini baoh pho being daiha le samung kaham tangnai se. Awa wa tukke dugu thanng suke phai, ouhma ni khunju cho, khnanai rao ni khunju ta cho. Tre latest kraing kautma rao khnanaima ni aini channel no subscribe khelai di.